cerup tak. Tum tak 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 tak tum tak tak tum tak. Bastrong Revolution Tahuna, ladies and gentlemen, please welcome Marvel Silangin Remix. Ladies and gentlemen, please welcome Bastrong Revolution Tahuna Remix. This is the way to crash the party. It always make me grin, no matter what mood I'm in. You know what makes me smile? It's kicking his groove for miles. It always makes me grin, no matter what mood I'm in. A long, long time we were waiting. A long, long time, still waiting. A thrill gone, one thrill gone, long gone to Perkenalkan, kami dari SPL Audio Surabaya. Di sini ada dealer sound audio elektronik yang mewakili kami dari SPL Audio. Kali ini kami membawa produk 10 Inver D 10D dan membawa sub Sparta 18D. Isinya dua-dua, Twitternya juga dua mas yang atas. Untuk power, kami menggunakan untuk Twitter TX 1500. Untuk middle FP 18.000 TT 4 channel. Untuk sub menggunakan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ari Bahana dari perwakilan dari Sagita Rental yang diwakili dari PSDS Demak. Spek sound saya sub SPL sama power saya SPL tipe 2.6. Suaranya, kualitasnya suaranya mantap, gler, jos. Kesan-pesannya untuk acara ini, Pak? Kesan-pesan dari saya untuk PSPT lebih maju lagi dan sukses selalu, mantap. Oke, closing. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih buat SPL. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami atas nama Sugeng Harjo adalah penggemar atau pemilik rental sound system Raharjo Sound System area untuk Kabupaten Pati wilayah selatan, dan kebetulan kita memakai khususnya speaker dari SPL, yaitu mulai dari yang sejenis ini yang voice coil 3N untuk drivernya, terus yang 10N kita pakai ini L10 750, terus yang untuk mid-nya kita pakai ini SPL 15 ini. Dan kebetulan untuk kabel, karena kita sering terkendala dengan kabel yang dari manajemen ke power, karena kita sistem FOH-nya jauh. Kebetulan saya sekarang mempercayakan diri pakai SPL yang kabelnya gede, yang isi 4 itu yang dari saya. Dan kebetulan saya sebenarnya sangat puas sekali dengan produk-produk SPL. Kebetulan itu saya memiliki rental sound system yang pakai SPL itu mulai tahun 2010. Jadi produk SPL awal saya sudah punya, cuman ngambil saya awal dari Solo gitu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat sore, saya Muklas dari Pati. Kemarin saya membeli mixer MPM 10 trouble, ternyata sama SPL langsung diganti baru. Bagus SPL pelayanannya, oke. Terima kasih SPL. Ya Mas, dari rental mana? Dari Pati. Pati. Nama rentalnya? Nama rentalnya perental aja lah, udah gak usah disebutin. Terus selama ini pakai produk SPL apa aja, Pak? Speaker, aksesoris, mixer, NPM. Ya, ini mau menuju ke powernya dulu, lihat-lihat ya. Untuk kualitasnya selama ini gimana, Pak? Saya sangat puas dan pengen lagi berkembang untuk menjadi SPL yang lebih baik. Oh, gitu Mas ya. Menggunakan SPL berapa tahun, Pak? Udah hampir kurang lebih 4 tahun. 4 tahun ya. Belum ada yang ini trouble atau apa? Belum pernah sama sekali, aman. Siap-siap. Terima kasih, Pak. Ya, sama-sama. Semoga SPL menjadi sukses, hebat, dan tiada yang menandingi. Ya, terima kasih. Ya, sama-sama.